Оология, эроризм диэн бу истэргэ олус дьикти тыллар ис хоһооннорун билэҕит дуо, күндү көрөөччүлэр? Чэпчэтэн этэр буоллахха, бу тыллар коллекционердарга сыһыаннаахтар. Холобура, оология диэн бу араас сымыыттары мунньар мунньааһын эбит. Онтон эроризм диэн сыыһалаах, дьиэктээх манньыаттары хомуйааһын буолар эбит. Дьэ, биһиэхэ даҕаны бу араас маллары-саллары хомуйар, мунньар дьоннор бааллар. Бүгүн кинилэр биһиэхэ устуудьуйаҕа ыалдьыттыахтара. Уонна Бүлүү Халбаакытыттан олоҥхо туруоруутун туһунан кэпсии-ипсии ыалдьыттар эмиэ кэлиэхтэрэ. Аҕыс эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө олороҕут. Үтүө күнүнэн устуудьуйаҕа Ольга Пухова. Биһиги төлөпүөммүт үлэлиир нүөмэрин санатабын 42 38 97. Бу нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит оттон кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп, санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Уонна биэһин биэс отут үс кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диэн баран тэйэҕит, уонна бэйэҕит ыйытыыгытын эбэтэр санааҕытын эмиэ суруйан ыытыаххытын сөп. Биэһин биэс отут үс кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон билигин дьэ устуудьуйаҕа коллекционердары көрсүөхэйин. Ол курдук бүгүн биһиэхэ кэллилэр Коротов Владислав Петрович, Филиппов Гаврил Гаврильевич, Хохолов Анатолий Михайлович уонна Луковцев Станислав Николаевич. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастатан туран Владислав Петровичтан ыйытыам. Дьэ, биһигин бу спортивный журналист быһыытынан билэбит дии, үчүгэйдик. Онтон дьэ бу эн коллекционер буоларгын мин биир бэйэм бу хаҥа биллим. Дьэ, тугу мунньаҕыный, хаһааҥҥыттан бу хаҕалаатын? Ото дьиҥэр киһи барыта оҕо эрдэҕинэ мунньар, ол курдук мин Сунтаарга оҕо эрдэхпинэ биһи олорбут дьиэбит уруккута таҥара дьиэтин олбуоругар баара инньэ гынан хаас күһүн хортуоска буолатын тиэрэргэ, хортуоска хостуурга наар биһиги былыргы манньыаттары, кириэстэри, киэргэллэри булар этибит. Ону мунньан эҥин ол кэнниттэн Отооһоҕонааҕы оҕолор бары маарка мунньар этибит, артыыстардааҕы аккырыыкка мунньар этибит. Кэмпиэс сыһын кытта хомуйар этибит. Испиискэ хаатын ойуутун мунньар этибит. Ол курдук артыыстар аккырыыккалары мунньан мин табаарыспыныын биирдэ киномеханиктарга бартердаһаммыт биир сылы быһа босхо киинэ ааһа дьыппыт. Күҥҥэ үстүү киинэни көрөр. Оо, элбэх киинэни көрбүккүн Онтон ити мунньу хаалан хаалбыта үөрэнэ барбытым кэнниттэн онтон кэлин бу хойут спортивный журналист буолбутум 15 сыл буолла. Ону араас күрэхтэһиилэргэ элбэхтик сылдьабын. Хүрбэттэн тахха дойдуга командировка аһырыттым араас күрэхтэһиилэр сырдатыыга. Инньэ гынан бу ол күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт беджиктарбын мунньан саҕалаабытым. Холобур, бу 2000 сыллаах Пекин Олимпиадатыгар бу официальный аккредитация буотах бу туристар геннэрин быһыытынан сылдьан биһи күрэхтэһиини барытын көрбүппүт, кырдаппытым мин. Онтон тустууга аан дойду сөбүлээн көрөр тустуубутугар аан дойду чемпионатыгар үс төгүл сырыттым ол курдук бу былырыын Лас-Вегаска НВК үлэһитэ Петр Говоровтыын биһи бэйэбит бараммыт турист быһыытынан баран эмиэ көрбүппүт күрэхтэһиини сырдаппыппыт. Турцияҕа 11 сыллаахха Стамбулга чемпионатка баран кэлбитим. Ол курдук, ол курдук атын көрүҥнэргэ холобур мин Модуҥҥа үлэлиибин. Манчаары аатынан республикатааҕы төрүт көрүҥнэр кииннэригэр. Биһиги араас бэйэбит көрүҥнэрбитин тарҕатабыт мас тардыһыытын, хапсаҕайы ол курдук. Биһиги хапсаҕайдьыттарбыт түөрт сыл пляжка кумахха тустууга кытыннылар. Бу аан бастааҥҥа мин Мароккоҕа бара сылдьыбытым. Ол курдук бу хаҥа тэриллибит филонугар тэриллибит Объединенный мир борьбы диэн тустуу федерациятын мунньаҕар баран кэлбитим эҥин. Ол курдук ити эттим мас тардыһыытыгар хапсаҕайга биһиги араас күрэхтэһиилэрбит бу холобур Дубайга, Арабскай Эмиракка мас тардыһыытыгар кубок бүтэһик этабын ыыппыппыт. Бу араас күрэхтэһиилэрбит манна Дьокуускайга аан дойду чемпионатын ыыппыппыт. Онтон бу араас комплекснай күрэхтэһиилэргэ холобур биһиги маспытын, хапсаҕайбытын дарҕатарбытыгар аан бастаан атын омуктар күрэхтэһиилэригэр онно кыттыһан үксүн оннук ыытабыт. Били бэйэбит баран аан дойду чемпионатын тэрийэр кыахпыт суох. Ол иһин буоллаҕына ол күрэхтэһиилэр кытта холобуру Европейскай спортивнай оонньууга биһиги Европаҕа мас тардыһыытыгар уонна хапсаҕайга чемпионат ыыппыппыт. Индияҕа холобур бу Пуна куоракка эмиэ бараммыт хапсаҕайга мас тардыһыытыгар күрэхтэһиилэри ыыппыппыт. Араас дойдуттан бу кэлбиттэр дьибиэдьиктэр. Араас, онтон бу кэлин эмиэ ити дойдуларга сыдьан кэһии быһыытынан магнит, хачча эҥин илдьэ кэлэҕин. Ону табаарыстарбар коллекционер уолаттарга биэрэр этим. Манна Верхоянскайтан икки үрдээх коллекционер табаарыстаахпын Рожин Владимир уонна Эверста Платон диэн кыра бөһүөлэктэн ол сылдьаллар. Олорго наар аҕалан биэрэр этим. Владимир Сапронович диэн. А, Владимир Сапронович. Билсэр буоллаххын. Бары билсэллэр. Бары коллекционердэр билсэр буолла. Платоным былырыын эппитэ, бу наар аҕалан биэрэҕин, бэйэҥ тоҕо мунньубаккын диэн. Ону Америкаттан кэлэ сылдьар кэмим этэ как раз Америка хаччытын бытахха хаччы ордон хаалбытын онуктан кэлбитим. Дьэ хаҕалыахха сөп эбит диэн онтон ыла хаччы мунньар буолбутум. Бу Манньаттары ду кумаахаха э? Манньаттары холобур ити хылы кыайбат кэмиһигэр миэнэ хүүс отуттан тахха дойдуттан тыһыынчаттан тахха манньат буолла. Ити аҥардас биирдии көр. Биирдии көрүҥүнэн. Эбэтэр бу кумаа хаччым буоллаҕына эмиэ хүүсчэкэ дойдуттан икки хүүстэн тахса маннык араас купюра буолла. Манна үрдээн элбэх табаарыстарым көмөлөһөллөр. Бу аттыбар олар Анатолий Хохоловтыын биһиги атастаабыт. Ол курдук Фейсбукка наһаа элбэх билэр табаарыстардаахпын олорум буоллаҕына ханна ырыттылар даҕаны кэһиэ аҕалаллар ол курдук. Холобур биллэр тустубуккут Петр Юмшанов сүүстэн тахса араас манньыаты бэлэхтээбитэ. Маннан ВК үлэлээбит Евгений Петров эмиэ балтараа сүүсчэкэ манньыаты араас дойду гиэннэ аҕалбыта. Петр Цыпанин ити курдук элбэх доҕотторум көмөлөһөллөр. Онтон бүгүн манна көрдөрөөрү бу аҕыйах устууканы талан аҕаллым бу биһиги бары кыылы үөлү сөбүлүүбүт, ол иһин бу кыыллаах хаччылары, кыыл көтөр бу Белоруссияҕа били тахсыбыт зайчиктар диэн ааттанар кыыллардаах хаччы Казахстан гиэнэ Киргизия, Узбекистан. Бу хаччылар ол гынан баран барыта ити кыыллааҕы Барыта кыыл ойуулааҕы. Бу малартан талан ыллым. Холобур биһи аймахтарбыт монголлар бу хылгыны биһи курдук эмиэ үрдээҕин убаастыыллар ол иһин хаччыларыгар хылгы ойуута баар. Холобур ханна ханнык кыыл ордук тарҕанар эбэтэр көмүскүөххэ наада ону таһаараллар хаччыга бу индиялар сулуоннары. Ол курдук холобур Африка дойдулара сэдэх кыыллары наһаа таһаараллар. Бу Америка, Венесуэла, Бразилия хаччылара эбэтэр бу тимир хаччылар тимир хаччыларга эмиэ бу үрдээх элбэх дойду гиэнигэр кыыл гиэнэ баар. Онтон бэйэм өссө маны таһынан эмиэ фотоаппараттары мунньабын. Өр сыл устата кинигэ мунньан кэллим. Ол курдук үлэлиир модуммар аҕыс сүүстэн тахса кинигэбин бэлэхтээммин онно библиотека тэрийбитим. Спортивнай кинигэлэр уонна Спортка сыһыаннаах кинигэлэр. Спортка сыһыаннаах уонна быһа хайрин краеведческая литература. Онон ким холобур интэриэһиргиир кэлэн онтон кинигэ улассан эбэтэр үрдүгэр үлэлээн уонтан тахха устата муспут спортивнай күрэхтэһиилэрим хаарскалар онно баар архив буолунай ким баара кэлэн туһаныан киинэ он таһынан бу олох хотортааҕыта биир дьикти бэлэҕи туттум Бэрдигэстээх олорор коллегам, табаарыһым Михаил Мордовской ат сүүрүүтүн энтузиаһа. Кини буоллаҕына Амматтан Алексеев Алексей Георгиевич диэн урут почта начальнигынан үлэлээбит киһи 40 сыллартан сылгыны интэриэһиргээн буолбут күрэхтэһиилэр программаларын мунньубут. Ээ, олус интэриэһинэй. Инньэ гынан Хахайрын атын сүүрүүтүн историята ол онно баар эбит. Оннук. Наһаа сыаналаах архив, ону биһиги барытын дьэ электроннай көрүҥҥэ киллэрэн манна норуот барыта туһанарын курдук оҥорор сыаллаахпын. Сөп аха. Дьэ, баһыыба. Анатолий Михайлович, дьэ эн булати маркалары мунньаҕын дии? Ол аты филателист буолаҕын? Филателист. Аха. Ол гынан баран бүгүн биһиэхэ тыл маркаҕын барытын аҕалбатын ити анаан биир темалааҥҥын талан аҕаллыҥ дии? Биир темалаахпын. Сталин туһунан. Бу бастакы марка 34 сылга тахсыбыта. Ленин өлбүтүгэр хүрбэ сылыгар ананан. Онтон 44 сылга ол же марканы хатылыыллар. Вот. Сталин туһунан марка элбэх. Россия да ген элбэх, СССР ген элбэх. Сталинга анаммыт. Сталин бу уруһуйдаах, ииннээх медальлерге уруһуйдаммыта. Бу биир марка холобур Jordan Хетталга хартыынар Серов диэн худуоһунньук хартыына уруһуйдуур. Ленин провозглашает советскую власть диэн. Ленин кэннигэр Сталин, Свердлов, Дзержинскай турар. Алтон тыллаахха бу хартыынаны хаҥаттаан уруһуйдуур Серов. Ленин, Сталин, Дзержинскай суох. Кулак дьүһүннээх киһи суох. Анархист матрос иин суох. Ону барытын хаҥаттан уруһуйдан суох гынар. Ол аайы марка тахсан иһэр. Хаҥа хартыынаны. Оннук курдук Бу Кытай маркалара Сталинга анаммыт. Бу Кытайдар Сталиннаах таһарбыттар да? Кытайдар Сталины хөбүлээн таһаараллар этэ. Вастыллар эбэт. Бу атын омуктар эмиэ таһаараллар этэ. Бу Шкиперия диэн Албания дойду. Кинилэр эмиэ хөбүлээн таһаараллар. Өлбүтүн кэнниттэн хебискэ кэмҥэ эгин. Бу Чили дойду китайскай маркаҕа анаммыт марканы таһаараллар. Китай маркатын юбилейигэр. Вот эти улахан баҕайы көрдөххө. Бу блок. Бу марка китайскай марка. Ону бу блок таһаараллар киниэхэ анаммыт. Бу маркаҕа анаммыт. Буна бу мантан биири кэпсиэхпин баарабын. Бу биир үөһэ марка ыам ыйын 10 күнүгэр 1904 сыллаахха тахсар. Хата кыайыы хассыныгар да? Хассыныгар надпечатка. Панама дойду кыайыыга үөрэннэр бу атын маркаҕа. Бэлэм марка. Бу бэлэм марка туох диэн аттанар? Сбор кофейных зерен диэн. Колумбия диэнэ. Ол үрдүгэр кинилэр бу бэчээттээн таһаараллар Ялтинская конференция үс киһитин. Сталин, Рузвельт уонна кими? Черчилль. 10 мая тахсыбыт марка бу. Дьэ марка. Ол быһыгар мин купюралары, буоналары, Буоналар диэн аата хайдах? Хоччойдөөбөт. Обращениеттан тахсыбыт. Кумааҕы. Аха, урут туттулла сылдьыбыт, тута билигин туттуллубат. Банкнота диэн билигин туттулла сылдьар. Холобур бу күрбөтүө тыллаах Якутские кооперативы холбос. Холбос бэйт хачылына сылдьыбыт эбит. Бирокковый. Кумааҕы. Ол же кем тахса сылдьыбыт Советская Закавказская Федеративно-Социалистическая Республика диэн 1 миллиард окковай бу. Миллиард. 1 миллиард. Мантан улахан окковайдаах тахса илик. 1 миллиард. Анатолий Михайлович, биле, бу эн каччыларгын коллекцияҕын өссө бу кылгас реклама кэнниттэн кэпсиэхпит. Хорошо. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин Дьокуускай куорат коллекционердарын туһунан сюжеты көрүөххэ истиэххэ. Иллэҥ кэми көдьүүстээхтик сатаан аттаран туһаныыга сатабыл наада. Сорох кинигэ ааҕар, сорох киинэ көрөрүн сөбүлүүр. Онтон үгүстэрэ коллекциянан дьарыктаналларын ордороллор. Коллекционер дьон бу ураты айылгылаах, сыаллаах-соруктаах дьон. Олортон биирдэстэрэ Юрий Гаврильевич Слепцов буолар. Бэйэтэ история учуутала буолан дойду араас историятын үөрэтэрин таһынан араас открыткалары, магниттары, значоктары мунньар үгэстээх. Киһи ааҕан сиппэт значоктарын Юрий Гаврильевич олус кичэйэн харыстаан туран анал паапкаларга тиспит. Значогум элбэх, хасытыйынча буолла. Оны самый кырдьаҕас значок бу бар, холобура. Почетного полярнику диэн 37 сыллааха тахсыбыта. Уонна бу Булун районугар Тикси порт тэриллибитигэр онно наградалаабыттара. Бу саамай кырдьаҕас значок, 37 сыллаах. Вообще значок, марка билиэн барыта туох акция курдук сыла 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 үрдээн иһэр сылата. Уонна интерес интерес баар мунньарга. Марианна Нестерова бу курдук чор лыҥкынас тыастаах чураанчыктарын буспута үһүс сыла. Ол бастакы колокольчикым бу турар. Бииргэ төрөөбүт балтым Мойта бэлэхтээбитэ. Үс сыл нараат түтүөр. Онтон ыла бу хаҕалаан колокольчик хомуйан барбытым үһүс сыла буолла. Бу таптыыр колокольчигым бу турар. Хаамай таптыыр хрустал. Чуобатастах. Марианна дойду араас муннуктарыгар сырыттар эрэ аан бастаан чураанчыктарбын ыла сүүрэбин диир. Бу көстө чураанчык дойду саамай ыраах сириттэн Англияҕа үөрэнэр уола кэһиилээн аҕалбыт. Бу Марианнаҕа саамай күндү чураанчыга буолар. Марка мунньар элбэх дьон баара буолуо. Ол эрээри биһиги геройбут Альбина Аджигитова кэргэнин ийэтин кытта холбоон муспуттар. Үөрэнэр эрдэхпинэ марка хомуйабын. Марканы значогу хомуйабын. Бастакы маркам бу школа үөрэнэ дьаммын медицинскэй сектор буолааччы этим. Ону мамам бу маннык маркаларын бэлэхтээбитэ. Онтон маннык марка хомуйар туохтаммытым, интерестаммытым. Бу манны маркалары хомуйар этибит. Бу манна кэргэним маамата эмиэ хомуйбут маркалары бааллар. Билин даҕаны онно-манна бардахпына төһө кыалларынан марка, значок ылан коллекциябын толору сатыыбын. Күннээҕи олохтон кэрэни өйдөөн көрүү, аны мунньуу, дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүү бу буоллаҕа таптыыр дьарыктан дуоһуйуу. Анатолий Михайлович дээн аны Бу фотоаппараттары мунньаҕын дии? Фотоаппараттары мунньабын. Бу 35 сыллаахтан бар. Уонна аныгыларга 60 штука бар. Вспышкалар, игиннер. Хасын выставка буолар, онно кэлэн көрүөххүтүн сөп фотоаппараттары. Строительный округ дьаһалтатыгар ыыталлар хасын. Клара Цеткин иккидин реклама бар. Кураттар буолла дии. Да, 5-6 киһи буолдура болду точно. Түмсүүлээх иң буоллаххыт. Тиһэ тура мусталар. Баска няй мустабыт. Урут музейга мустар этибит, билигин Сабвей диэн кафе мустабыт бары. Дьэ, Гаврил Гаврильевич, аны эн коллекцияҕын көрүөххэ. Мен буллаҕына бу бие хаҕынааҕы оҕолор куттук бары туох мунньар Марка. Мен билэн мунньар тугум буоллаҕына бу кыыллар тема. Бу Эбиэскэ үс кыыллара бу Монголия гена уота киһи хараҕар чөкө быраҕыллар буотун сөбүлээн үрдээх умсулҕаннаах туох. Өҥө дьүһүнэ даҕаны Монголия геннэрэ бу курук Монголия ген сөбүлээн ылар. Онтон була бу аан дойдуга холобура ханнык кыыл ханна олорорун, бээтин дойдутун туһунан бартын бу көрөн киһи буоллаҕына билэ үөрэнэр эбит. Один биле оҕолор оҕолор хайылларга үрдээн интэриэстээх булааччы. Онно буоллаҕына туспа эмиэ бу туох мунньабыт. Көтөрдөрү. Көтөрдөрү туспа. Көтөрдөр эмиэ. Эмиэ үрдээх кырыһыбай. Один. Кылгастык тиндик бадьы бу. Уонна буоллаҕыттан бу киһи бу монетаны мунньарга буоллаҕына бу памятные биометаллические монеты диэнтэн бу хаҕаламмыта. Мин маттан хаҕалаабытым холобура Бу икки монетнай дуор таһаарар эбит туохпутун, оны ковиддаах биметалл диэн ааттанар. Дьэ бу маны бастаан билбэххин бу икки монетнай дуор эбит, манна оҥоһуллар эбит диэн. Санкт-Петербургскай. Санкт-Петербургскай уонна Московскай туохтар. Бу кэнники туохтар бу сыл аайы буоллаҕына тахсан иһэллэр. Үрдээх кэрэхсэбиллээх эмиэ. Араас теманан тахаллар да чоҕуна. Бу дойду дойду историята буолар. Дойду хайда балаһыанньаҕа олоруунна холобура бу. Бу юбилейнай монеталы диэн ааттаналлар. Олору бу Кыайыы 200 сыллааҕы монетата Бородино. Били Аҕа дойду сэриитэ отечественнай. Бу буоллаҕына туох бу Кыайыы города воинской славы диэн. Буоллаҕына регулярные чекана диэн. Олора погодовка диэн. Билигин туттар хаччылар погодовка. Олора билигин туттар аһылынан. Биир кэпиэккэттэн хаалан. Ол курдук буоллаҕына туохтар бааллар бу. Аны куораттарынан да чоҕуна. Бу Хэбиэскэ аҕынааҕы буоллаҕына рубльлар диэн. Хэбиэскэ Олимпийскай диэн аттыыр этибит биһи. Онтуйбут бу. Ону таһынан буоллаҕа холобура бу туохтары банкноттары мунньабын. Бу ыраахтааҕы аҕынаҕыттан, бу хэбиэскэй аҕаныттан, бу 61 ылга буоллаҕына инфляциябыт холобура 10 төгүл кыччаппыттара хаччыбытын. Нууларын ылбыттара Нууларын ылбыттар, 10 төгүл ылбыттар. Онтон буолла бу хэбиэскэй барар, онтон бу 91 дойдубут уларыйтын хаҕана буолта. Онтон бу 92-ге тахсар, барыта бу тахса турар, тахса турар, уларыйан иһэр. Онтон буоллаҕына бу 93 сылга бу тахсаллар, хаччылар. Бу барыта уларыйан. Оттон була бу интэриэһинэй диэн бу билигин туттар хаччыбыт. Гынан баран бу көрөргө курдук биир тыһыынча нул биир тыһыынчаннан эбиллэр эбит. Билин була ди уон соккобай буолла ди. Билин уон соккобай буолла. Икки нула ох. Көстүүтүнэн онно бу үс тыһыынча, бион тыһыынча, онтон дьэ булларыйан булабыт аҕыстылар. Кулгастет тахабанды курдук. Бу билиҥҥи көрөрбүт курдуктар ди. Дьэ, биһиэхэ Уус Алдантан бу Умсулҕан диэн түмсүү бар эбит Уус Алдаҥҥа дии коллекционердар түмсүүлэрэ. Онтон кэлэн олорор бу Станислав Николаевич Луковцев. Биһиэттэн Уус Алдаҥҥа Умсулҕан түмсүүлээхпит коллекционердар. Уже 94 сылтан тэриллибиппит. Сүүрбэттэн тахха коллекционердаахпыт. Бары ити бу куорат коллекционердарын курдук элбэх араас тема мунньаллар. Ол туһунан холобура бу маннык хас 5 сылбыт аайы маннык значоктары таһарабыт. Түмсүүгэн аллааҕы. Түмсүүгү тумсулҕан деңге. Бу 5 сылыгар, 10 сылыгар диэн бу маннык таһаран Осенан республика биһи хамсааһыны таһардыбыт диэххэ сөп. Олор биһи бу түмсүүбү кэнниттэн элбэх түмсүү билиннэ. Уоннаттан бу хас түмүстэхпит аайы биһи көннөрү атастыһыы буолбакка уопсай маннык атын коллекционердары ыҥыраан, саҥа дьылга ыҥыраан атастаһабыт. А так бэйэм буллана авиация космос мунньабын. Маркалары да? Ох, значок боллун, открытка боллун, марка боллун. Космоска авиация сыһыннаҕа барды. Миэхэ холобура 5000 курдук значоктаахпын бу туох туһунан, авиация космос туһунан. Ону Ону барытын манна хатаан аҕалар кыах суох. Ол иһин бу манна аҕыйах программан аҕаллым. Холобура? Холобура бу хаамай былыргы значогум диэн бу Саха Республиката таһаарбыт 1927 сыллааҕы. Бу аха. Туох диэн открыватели воздушное пространство Якутии диэн былыргы мосоптаах бу кимнээх таһаарбыт Ойунскайдаах таһаарбыт знактар. Маннык биэс эрэ знак таххыбыт туох үрдүнэн. Дьэ сэдэх оччоҕуна Сэдэх олох сэдэх знак буолар. Оттон мантан саҕалаан холобура өссө биһи биһиэхэ көтөр били буойуннар бааллар дии. Бу буойун темаҕа маннык эмиэ туох подборка аҕаллым. Олор бу биһиэхэ саха ириэр көтөр буойун бу самолет бу Якутия диэн суруктаах холобура бу сылдьар. Аны кэлэр сылга буллааны биһиэхэ Алсип диэн бар дии. Аляска Сибирь биһирдибитинэн 8 тыһыынча тахха самолет, американскай самолеттары бу сэрии хаана перегоннаабыттара. Онно бу таһарбыт эмиэ знактарым. Холобура бу эмиэ бу Америка таххыбыт знак. Олох аҕыйах. Бу биһи 2 сыллаата ду. Бу 70 сылыгар кэлэн ааспыттарым, онно бэйэлэрэ памятный туох знак хаалларбыттарым бу. Миэхэ министр молодежи Владимиров бэлэхтээн турар. Ону мактанабын. Оннуттан бу былырыын быллаана бу улахан юбилей буолан турар. Авиация туох диэн, 90 сыла диэн саха авиацията. Бу манна бастакы же тақыбыт бу почтовый карточкалар дии, билэҕит. Онно бу презентацията буолар обычно. Они Почта России манна биһэ филиал бит Игнатьева, уонна авиакомпания Якутия Ольга Федорова илии баттаан бастакы же туохтарын бу миэхэ бэлэхтээн тураллар. Бэчээт ураннар. Онон бу редкай туох буолар. Бу кэннигэр памятный суруктаах. Онно бу специально анаан биэрбиттерин маны туох курдук уура сылдьабын. Память буолан. Онуттан быйыл була биһиэхэ бары сакалар билэр Кононенко диэн космонавтаахпыт батта космоһы сака космоһын туохха хомуһу космоска таһаарбыт Өксөкүлээх алгыһын космостан аахпыт. Бу Кононенко быйыл биһиэхэ кэлэ сырытта теким Ноев Афанасий ыҥырыытылар. Уонна бу Дүпсүн музейынан, Суотту музейынан сылдьаллара биһи выставкалаатыбыт. Ол тыһынчаны знакпын аҕалан көрдөрбүппэр бу кини бэйэтин космоска дьаһдьыбыт бэлиэтин биэрдэ. Уонна көмөлөһүөх буолла. Аны буллаана түгэнинэн туһанан өссө этиэхпин сөп бу биһиэхэ сүрдээх улахан музейдаахпыт Уус Алдаҥҥа. 74 сыллаахха бу музей авиации космонавтика диэн. Бу холобура тыа сирдэригэр улахан соҕотох АМКСка киирбит бу илин эҥэр дальневосточнай туохха соҕотох улахан музейдаахпыт. Бу быйыл Күлүмнүүр сырынан хата улахан туох сыантыр аһылынна. Онно бу музей көһөрү турар. Онон бу музейга билигин үлэлиир бу Иван Данилович уолугар Данил Живков билигин салайар. Көрүүрүдүр онон холобура интэриэһиргиир дьоннор бу авиацияны космоһа интэриэһиргиир дьон бу Уус Алдан Дүпсүнүгэр тиийэн көрүөххүтүн сөп диэн. Оннук. Онно бу илдьэ кэллинэ темалааҥҥын аккырыккалары. Темалары бу темабыт интэриэһинэй диэн тугуй диэ. Бу холобура авиация космос тематыгар холобура саҥа дьылга баар буолар эбит. Саҥа дьылбыт чугаһаабытынан тон баргытын эҕэрдэлиибит коллекционердары уонна да бары. Уонна бу 60 сыллаах знактартан туохтан аккырыккалартан саҕалаан бу. Саҥа дьыллааҕы аккырыыккалар диэн бу. Ол да буоллар эмиэ космоска эмиэ сыһыаннаах курдук Космоска был тони сыллаах. Терешкова, Валентина Терешкова көппүт сыла. Онно сразу бу с Новым годом диэн баран киниэхэ бу сыһыаннаах туох аккырыыккалар холобур оҥорон туран. Бу бу 61 сыллаах Гагарин. Ага, бу Гагарин көтүөҕүттэн уксан улахан маннык хамсаан таҕыста. Бу маннык аккырыыккаларга. Наһаа үчүгэй аккырыыккалар. Киһи олох көрө олорон ол кэминээҕи атмосфераны даҕаны ханаан ылаҕын дии. Я журналистар хойустарын председателя мунньалли. Галина Алексеевна умсулҕан чилиэнэ хөп. Кини специально саҥа дьылы мунньар. Дьэ киниэхэ олох тыһынчанан аккырыыккалар бааллар. Кини обычно саҥа дьыл чугаһаатаҕына улахан выставкалар оҥорор этэ. Бу былырыын наһаа үчүгэй выставканы оҥорбута. Бары куорат олохтоохтор, куорат коллекционердара көрбүт булуохтааххыт. Дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэн бу ыалдьыттаабыккытыгар коллекцияҕытын аҕалан көрдөрбүккүтүгэр истиҥник махтанабын. Дьэ уонна бу коллекцияҕыт кэҥии байа-тайа турарыгар баҕарабын, сэ? Өссө төгүл махтанабын. Көрсүөххэ диэри.